Helo, yn enw i yw Ceri Lloyd, actores, athrawes yoga ac awdures y llyfr coginio vegan yma o'r pryd i'r Plât. Felly mae'r llyfr yn cynnwys dros 60 o ryseidiau vegan wedi selio'r blanhigion. Mae'r llyfr hefyd yn cynnwys fy hoff ymarferion yoga ac anadlu i'ch helpu chi deimlo'n fwy cytbwys. A mae fe hefyd yn cynnwys llwyth o wybodaeth ar torri lawr ar gwastraff a byw yn fwy ymwybodol a chynaliadwy. Felly heddi i fi yn mynd i fynd ati i baratoi Dyweisiwch 2 datan felys fach neu 1 fawr. Pliciwch croen y tatws melys a'i torri'n giwbiau maint hwylus i'w bwyta. Rhowch y pasta mewn sosban o ddŵr poeth a'i gwahanol cyfarwyddiadau'r pecyn. Rhowch y tatws mewn sosban a digon o ddŵr berw gorchuddio a'i coginio ffinsiad o halen ac ychydig o olew olewydd am 20 munud neu nes ei bod wedi meddalu. Unwaith mae'r tatws yn barod, rhowch nhw a gweddill cynhwysion y saws mewn cymysgydd yn debyg i'r Vitamix a chymysgu nes ei bod yn llyfn ac yn drwchus. Pan mae'r pasta'n barod, gallwch arllwys y saws ar ei ben a'i fwynhau.